ม่ฮ่องสอนมากเลยเอ้ยเชียงใหม่อ่ะคือเจ็บขามากเดินไม่ไหวแล้วอ่ะสวยมากเลยอ่ะkeep it softly spoken with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. มากินน่ารักมากค่ะบรรยากาศเหมือนเชียงรายเชียงใหม่เลยนะคะบรรยากาศร้านน่ารักมากจ้าแล้วก็มาพักตรงนี้นะคะตรงนั้นมันจะเป็นภูเขาที่ขับรถมาผ่านเขา3 ชั่วโมงนะคะมาพักรถกินอาหารนะคะบรรยากาศสีสันสวยมากจ้าแต่ว่าจะถ่ายรูปคือใครอยากเปิดร้านทำอย่างนี้เนาะซุ้มก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างร้านนี้นะบรรยากาศนะคะตรงนี้เหมือนที่เราจอดไอ้ตรงไปเชียงรายน้ำพุร้อนอะซื้อองุ่นมานะจ๊ะจ้า Excusez-moi. คือไส้กรอกหอมจ้าขอให้เรากินเนื้อแดงๆคือไส้กรอกหอมเหมือนแหนมมากเนื้อมันจะนุ่มๆนะดิบๆขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะนี่มากินนี่แอปเปิ้ลคือที่นี่องุ่นแอปเปิ้ลสดมากอ่ะเพราะเขาปลูกเยอะไงนี่นะคะ it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.